Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы сывӕллӕтты нывты равдыст «Зажги свою звезду», зӕгъгӕ, абон ацыд Дзӕуджыхъӕуы дыууын дыккӕгӕм скъолайы. Сарӕзтой йӕ Уӕрӕсейы дунейы фонды минӕварад нӕ республикӕйы, Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ сывӕллӕтты эстетикон хъомылады центр «Сфӕлдыстад» парти «Иугонд Уӕрӕсе» ӕххуысӕй. Ӕркаст арӕзт уыд ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Райдыдта дыууын фыццӕгӕм декабры. Архайдтой дзы авд азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕ. Бацархайыны фадат дзы уыд алы районӕн дӕр. Абон ацыд ӕркасты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн. Жюрийы уӕнгтӕ хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. «Я горжусь своей Россией», «Осетия, ты в моем сердце» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Архайджыты схорзӕхджын кодтой сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕй, уӕлахиздзауты та кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Алы сывӕллон дӕр ӕрдӕбӕхи фӕсӕттӕ кодта абон, ӕмӕ йӕ сӕтты йӕ зӕрдӕ куы барухса, уӕд райсом бон фылдӕр сӕрхӕдженимӕ хуыздӕр скӕнджынис. Нывтӕ хорз нывтӕ сты, тынг дзӕбӕх нывтӕ сты, ӕмӕ уыцы нывтыл едӕй ист не сты, фотоаппаратӕй къухӕй сты, зӕрдӕйӕ, зӕрдӕйӕ фыст сты уыцы нывтӕ. Ӕмӕ уыцы нывтӕ та баззадысты адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы истори. Абон бирӕтӕ базонгӕ сты, фыццаг хатт федтой кӕрӕдзи районтӕй дӕр, хъӕутӕй дӕр. Мӕ зонгӕдзинад кӕрӕдзийыл бӕтты. Мӕ адӕм кӕрӕдзийыл баст кой, уӕд уыдзӕни сабырдзинад.